Umadadu iti agbalbaling nga biktima iti depression. Problema. Ininayan nga patpatay na iti mental health, emotional health, kanura iti spiritual health itunggal na isa. Aging nga na si bibiyag tayo ti kinagpaiso hante matarayan na iti nga realidad nga amin tayo dumadlan tayo iti problema panaka-depressed. And uray actually dagiti warriors iti Dios. Dagiti chimpo nga dinmalan na iti kasto nga palas. I am reminded ni Elijah. Malagip yu iti senaryo nga napasamak when he faced iti 500 nga propeta ni Baal. That was a great battle iti Dios. And uray dagiti Diyos dagiti pasurot ni dagiti propeta ni Baal nga dagitoy. It was a great display ti panakabalin ni ti Dios. But after di jay nga event, biglalan kasla nga baso nga nabutak nga iti pagdanon da pagkita da kini Elijah kat he was something warrior nga hanga basta dito nga tao. Yet ada iti may isa nga nang butak iti sitwasyon nga may isa lang nga babae, and that is enough nga da iti may isa nga tao nga kinabutang dagiti propeta ni Baal iso na ti binmigay iti chimpo nga kuna ni Jezebel at sagana ka tapatayak sika, and iti nangug na di ay tin maray ni Elijah in iti wilderness. There is a complaint kuna di verse 4 iti 1 Kings chapter 19 verse 4. But he himself went a day's journey into the wilderness and came and sat down under a juniper tree. And he requested for himself that he might die and said, "It is enough. Now, O Lord, take away my life, for I am not better than my fathers." Could you see the effect of depression kini Elijah? Han nga may lamang, han mo nga maisina iti intellect, han mo nga maisina iti bagi, iti panagserbi ti Dios. Dito iti kinagpaiso. Masapol no mabalbalin kumakat kondisyon tayo. Well tayo, nasaya tayo nga, ready iti bagi, panunot tayo to serve iti Apo. That's how important it is. Iti may isang anak iti Diyos, iti panangipatag na iti salunat na. I think that iti may isang problema iti adong Christian sata, gapustado na iti careless iti kananda. Makitam nga, siguro ti spiritual nga banag, adu ti amuda, but on one area, iti life na iti adong Christians, kat jay concern iti health da. Handa mo ti mga iwan. Makitam kat numabtawada, makitam ti adong Christian, grabe ti saksakitan da. It is because of the failure iti panang-awat nga di panakaawat gamin nga agserbi tayo nga uren lang nga kakasi ka nga numabalbalin mat kumakat mabaling nga mapervintaran di nga agserbi tayo nga healthy kamot kuma. Diti mo nga makita kan dito tayo nga maadal iti importansya nga when it comes iti panagserbi iti Dios mayat mat kuma nga agbalin tayo nga aware nga we must be healthy. Masapol ay wanan tayo iti bagi, iti panunot, iti nakam, iti rikna, iti spiritual life tayo. Gapus tanuhan, nagkibaltang iti salunat mo, nagrigat nagserbi iti Diyos. Dito tinapasama kini Elijah. Depression, titinamana iso na, is self-esteem na. Di pinunteriya na kat self-esteem na nga panangkita na kat awanan ti serbi na nga it's better for me to die. He was already contemplating nga pakamatay. He was already contemplating nga awan sirsibik tabudak hanak mo parparehas ti dagiti mamatayo. And he was asking dito, Apo, please alam ti biyakon. Could you see how depression tried? Ganang anay iti pamati ni Elijah. Ngano kita misuna kat he was just a warrior. Nga nang abak ti 500 nga propeta ni Baal. Now, itununag na. Dahiti warrior nga panangkita tinagado nga tao.
inanay iti panagdua-dua na nadadal kan nabutak ti pamati na kan namnaman na iti sangwan Diyos. Isang kita tayo, makita tayo how depression destroyed. Nunyi kasta iti depression nga nang betak iti biyag na. Na tinapasama kanya na kat panangkita na tibagi na kat useless. Awan ti sirsibina. And pagdanon niya verse 5, and as he lay and sleep under juniper tree, behold, an angel touched him and said unto him, arise and eat. Kita niyo iti solusyon iti Diyos. Hanga simubat iti Diyos nga intend na ti advice kanya na. Hanga nagsao iti Diyos by giving him iti advice. What he did is nangibaw ni sunat yan anghel, binabayan nga naturog isuna, nag-rest isuna, kung pinaka na isuna. And kunada dati iti cake na iluto, dati iti danong, and nangan isuna, and naturog manan. And the angel of the Lord came again the second time and touched him and said, mangan ka, bumaong ka, mangan ka, gapusta dayo pa'y, iti dalya satan. So makita tayo dito could you see dito he never give an advice. Ti kasapulan lang ni Elijah at this point, kat ito he just needs rest. Dahito iti burnout nga may sangat term ako na tayo. The effect iti depression, burnout. Ikas lang nga, bigla pinmutok nga napundi nga bulb. Nagkatuan uray iti silaw iti lugan. Ada di time nga dumtang iti chimpo iti lifespan na biglang agsilap nga naglawag din biglang madadaalan nga mapundi. Uray iti silaw tayo iti balay biglang aglawag na din biglang awanan. Bastard. Natay di bumbilya. This is what we need. Iti chimpo nga depressed tayo. We need to understand that iti bagi tayo needs proper rest and pusto nga diet. Iti tayo nga makita iti importansya iti kankanan tayo. Ano dagiti kankanan tayo nga karo nga mangiti iti depression. Example, mayat iti black beans. It builds muscles. No ada iti chimpo kunak ni bakat ko. Pagpakasyak man bakat no ada iti chimpo nga kasabak. Iti chimpo nga da iti pastoral work. Kan ada iti chimpo katag bisita hangkag luto iti beans. Gapusta magaspin ka nga makautot ka nga naangin iti tiyan. Kat dumisturbo ni kababain mat nga umutot ka iti Bible study. Na talaga nga mapunpuno tatanggalang biyay ganagaan ka na sakit iti tiyan. Hakoy magbaga nga madidiay. But di proper nga panangtake tayo iti makan kat masapul amo tayo. Nga it will not cause iti panangdadal kada tayo iti panagsilpi tayo. Ada dagiti foods nga mangpile kada tayo. Beware ka na iwasan tayo dagiti. Ada dagiti foods nga mangpaturog kada tayo. Ada iso nga no chimpo iti service imbis nga kunam nga nagsagasagana ka then bigla nga manon makakaturtog ka it is because the food tayo nga kinan tayo. The effect na kat mangpaturog. Jeda duma mangkripple kada kayo. Tapno hantay nga mausar nga lagos. So da iti timaket nga makita tayo. One of the things nga masap nga maawatan tayo dito katkastoy. God understood amuna iti Dios nga iti bagi tayo kat isu iti makina nga mangarami iti trabaho na. And he understood nga ada iti breaking point teta nga mapundi. And masapul bantayan tayo no ada tayo di chimpo. Bantayan tayo kanakitaan tayo nga hantay nga mapundi. And udumtang di chimpo nga maburn na tayo. Haan nga dakos ti agrest. Haan nga dakos ti i-consider iti health. Gapusta. Usually no good condition iti body. Sumurot iti panunot.
Lagi po nyo dito eh. Uray pa nagpintas iti mensahe iti Sunday. Nuhang kanganangan. Or basit ti kinan mo. Palalo, madisturbo ti panagdangag mo. Agkurkuro ti dyan. The same thing iti sangwanan iti Diyos. Haan mo nga maitid ti pinaka the best mo ti panagserbi. If you ignore iti bagi nga dayta, iti chimpo ti kapoy na, kan iti chimpo ti pagpigsana. Masapul adalam iti bagi mo. Masapul dumawat ka ti silib. Tapno dayta nga bagi. Katagbaling nga nabakod nga makina nga mga ramid ti trabaho ti Diyos. So welcome ka kapsat, iti dati nga YouTube channel tayo. And I hope makaadal tayo. Ada iti naingayon nga sirip kada tayo. Ti banur ti salunat, ti banur ti bagi. Tapno nanay nga makasagbi tayo ti Diyos. God bless you. Keep on.